Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a nabindisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpaylinged itinagan nga Adeline. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak nga aldaw, kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama ditoy YouTube. Kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan nga Adeline manipod probinsya ti Benguet. Adda basit a negosyo kas maysa kadagiti agdadait wenno makuna at tailoring. Nagsina kami iti asawak gapu tadyak na anusan ti kinamammartek na. Awan anak mi, iso anang ampon kami iti anak matlaeng ti kabsat ko. Banag asaan mi nga inlimod iti ubing. Rugyak man ti agsalaysay idi adda kinalive-in ko. Iso ni James, tubo ti La Union. Naamamok daytoy babaen iti Facebook. Danda ni makatawan met a nagaram sakbay asinong batak. Sina matlaeng iti asawa ken addaan 5 nga anak. Sublian taman nga rod ti tawen 2018. Kastoy man dagiti pasama. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ay, gusto pala rita. Umay kanta mangantan. Nakaluto ako. Wala kay. Mabiit langan daytoy. Malmalpasan. Umikan. Makauray ta kita, badbado. Lumamiisan ti indasar ko, pangaldawan ta. Wan. Kita nalpasan. Ni Janin, saan ka di nga umay mangaldaw dito eh? Ay, jakman amoy ti dayjay nga ubing. Mangan siguron ije pagadalan da. Awan mat imbaga nga umay mangaldaw ditoy. Nala nga rod. Umay ka nga rod bakit? Tani, mabisina kon. Sapay nagimas dyan lutok a pangaldawan ta. Anya ayat inlutom lakay. Pinikpikan, analaukan, itiutag. Oh. Aduman nga rodan timakan ko no kasta lakay. Ay, uwan na. Parehas na bakit? Asino ti kinasaritam iti cellphone? Ay, ni Carol akapsat ko. Apay ka na. Intaray da kano nila kay na iti ospital iti rabi. Kat aging gaita. Awan pa'y kano ti doktor anang asikaso kan kwa na. Agtirtiritir kanon gapu iti sakit ti tiyan na. Ket, mapan ka kadi? Wen kaasimat ti kapsat ko. Amangan no di na amo ter aramidan na. Gapu iti nalaos a panagdandanag na. Umayak mat nga rod. Agmotor tan, ang mapan iti ospital. Saanin lakay. Agbati kan dito eh. Aglugan akon iti jeep. Sana bale taas si daglaang mat iti ospital. Ala, ibatek latan ti motor. Ngam kuyugun ka. Sumurutak mat iti ospital. Ala, sikati makaam mo. Ala, agrubat tangarudan lakay. Apay no agawid ka pay lang bakit. Napuyatan kan.
Siya kunti manguray ka ni Carol dito eh. Ay, wan nga ron. Anyat orasan aya. Pasado alas 5 ni Tiagsapa. Ay, aldaw ka ayaman. Ang mabit na ang tawagak ni Carol. Damagak no sa dino ti ayanan. Iti kasta makaawit tamatan. Alang Rod. Dito ka lang. Tainak man, mangala iti kapita. Ay, sige lang kaya. Ay, imbag laangan ta nakaturog matlaang ni bayaw ko. Ay, kaasimat. Anya nga ta ti sakit na. Apay akas na unay ti sakit ti tiyan amarikrik na na. Ada ka din na sakit, bayaw. Nagawid labi it, bayaw. Napanangala iti pagsukatam. Pasubli siguron day jay. Doktor! Nurse! Doktor! Bayaw! Bayaw, Arnold! Bayaw! Awanan ti asawak man ang Adele. Pinanawan na kami ni Arnold. Kasano kami paitan ka dagiti umbing. Patib karam ti pakinaka mo, ading ko. Talaga akas ta tibiyag. Nasakit. Ngamrumbang aklunan tayo. Nga aging galaangan dito'y tibiyag ni Arnold. Pagkalma ang tirik ng ading ko. Naskan asikaswam ti pan nakayawid ti bangkay ti asawa. Manang Adele. Maawatak ti marikrik nam. Ngam di ka agbalin analupoy. Naskan nga agbalin ka anatipkay. Panunutong dagiti anak mo, ading ko. Adan sa awag mo. Hello, anak. Anya, sana punno na ita. O apay, kanya tayo pasamak. Di ka tuga nga ka babae. Natay ka no matan. Anya. Kaasimat ni Carol, bakit? Naku namon lakay. Saan pa ila na itapon ti asawa na? Ngam na tayo mati katugangan na. Unay matlaki din agasgasat na kita nga gina. Ay, wan nga rod lakay. Agsak-sakit matkit din ni nanang da. Pag-aamo tayon, akas di titurong na. Iso na lang ang tanagsarunod mo lakit din anatan. Huwag nga ron. Talaga di tayo mo. Naginggat ka ano tibiyag tayo dito yung rabaw ti daga. Isa si ka. Alwadam, nagitigang ka nem, bakit? Nang runa, kat ada historyo, ada diabetic. Apay ngay asyak man ang tinapanan ti saritaan ta. Una, tadi mo mat-an-an na dan tibagin. Kanayon ka ngagpuyat. Iso ka kanayon mat amarik na, ti pan nakaulaw mo. Ang nungay mapan ka agpa-check up. Tapno maamuan, no anya day ta arik-rik na am. High blood anemic kak nga rod. Iso akas jay. Wen, hanggang nasaysayat mo't lang magpa-check up ka. Iti kasta, ikanda ka iti umno nga agas. Wento ka di lakay. Awan pa'y oras ko ita. Ado ti maaramid iti pwesto. Kanong tupay ngay? Inton naladawan ti amin. Ay, kamaudyanan na. Nalpas ko matlaang ang tiripreperek a pantalon. Apay nga eh. Kasla maulawak matan. Ito gaw kumalpay. Ay, naglungkon. Bigla-bigla day siya. Ay, masapol kon samot nga agpayson ti mapanagpa-check up. Kanayon matan ti pan nakaulaw ko. Agpakuyog aktuman iti anak ko. Iti kasta, maamwak no anya da ito yan, amarikrik na. Auntie, Apay nga da ka dito eh, rabiin. mabisbisina ka rod, auntie.
Awan masida iji balay. Isungay malatiwa. Mga no dapay nabati asidayo. Apay, di da kaimbat yan. Saan nga rod, auntie? Ingka agkalung kita na dapay nabati. Nagluto mat ni uncle mo James itay. Ngam no awan, agkita kalatan di taref ti lutom. Sige, auntie. Awan ngamin mailuto iji balay. Ala, ingkalatan ijay kusina. Ingka kitaan no da mailuto. Bakit? Agawid na pa iji laon yun. Ada ka no ipaaramid ni manang ko. Isupay, apakitaggadak. Ay katun alakay. Awan parikot iti dayta. Hustumat, tapno adda itid mo kadagiti anak mo no dumawat takan ka. Nang runa ita tapan nag-ieskwela manan. Adamot jay nada amang tad iti kasapulan ta. Anyang iti serbina nga da iji abroad. No di na masuportaran dagiti ubding. Ay kat sa balilat tamot ano adda agapukan ka. Obligasyon mo matdayt na kas amada, lakay. Buwan mat kid ya. Agan anad ka dito ya. Di mo baybayan ti bagim. Kitayam dagiti kang kanam. Di ka agpuy-puyat. No adda di mo kabaalan alagpasan. Ited mo kadagiti tauham ija siya. Wen ka di lakay. Awan rumbang apagdanagam kunak manan. Si kakit di ati agan anad. Nang runa iti panagmanehom iti motor. Agawid ka manan iti laon yun. Sigurado aminalam tumanan ti panagiinom nyo iti arak ijay. Ugali na ah. Agas ti bambanog ako nada. Ken pampaimas iti turog. Apay, nagawid gayam ni James Adel. Wana nang, adda ka no ipapaaramid ni Manang na, iso ang nagawid pa'y iti laon yun. Ay, kasta aya. Kunak no adda dito'y dagos mo. Dikit agmay-may sa kagayam ditaw. Nukas jay amapan mo't ag-eskwela ni Janain. Wana, ngam okay lang. Ngamin sa anak mo't amatatao dito'y. Ijay pwesto ti ad-ad na nga ayan ko. Nang runa no aldaw ti Sabado kan Domingo. Ado ti agpadait no kwa. Ay, wana. Anong sanyo pa ilaang ti agyan dito'y, aging gaamadanon manan ti check up yun, nanang. Ay, makaaw-awi dak nga rudan anak ko. Masikuranak mo't nga agtugtugaw latan dito'y. Saan amawat-wat dagiti tultulang ko? Saan pa'y amabalin nga agawid kayo, nanang? Nasken apalpasin nyo pa iti follow-up check-up yun. Sakbay ti panagawid nyo. No kayat yo, umay kayo ijay pwesto. Ay, sige, sumuro taklaangan ijay pwestom. Agawid akto dito inton malmalam. Da kayo ti makaamo nanang. Ala, mapantayo nga rudan. Ay na, kaslam ulawak manan. Mabiit lang nanang. Itugaw ko man pa'y biit. Day, apay, agan ano ka nakaw. Ay, masansan mat nga rudan ti panagulaw ko nanang. Kan ag sakit-sakit ti tenged ko no kwa. Ay sus kita amangan mat no gapo day ta iti panagpuy-puyat mau. Narigat tiyag sakit ita panawan. Yung kalaangan nagpadoktor. Iti kasta. Sana kumaro day ta marikrik nam. Auntie Adel, Ada ka mat, Jerome. umay ko man alaan ti impadait ko a pantalon ko. Aywan. Ni, napananan ngay day jay. Awan mo't dito yun. Mabiit lang tabiro ka ka. Uncle James ngay, sa dino ti ayan na. Awan, nagawid ije la unyon. Ada ka no trabahon na. Ay, kano agsubli ngay? Jakman ang mo. Agsublin to siguro malpas ti ko na ng aramidan da. At iti pantalon mo, kita man no sakto mo laang kan ka. Ay, sige man, tayo padas ko, ante. Uy, quality ah. Mayat, ante. Eksakto ti fitting na. Siyempre siyak ay. Ayos ah. Magustwak launay. Ay, manungay gaya man, te. Malabay amon kaanakan. Ay,
ilibre? Wen, Ay, wow! Thank you, auntie, ah! Hala, kasano ngay day ta mama? Sigun iti doktor, malaksi da diabetic ka. Natamaan pa yung tikid nim. Kan high blood ka pa eh. wen nga rod ngam anya nga tano agpa second opinion tanak ko. Anya? Agpa-check apak iti sa bali a doktor. Ang mama, Sa anak amapnag iti imbaga day a doktor. Kasla saan mat asigurado iti ibagbagana. anya pa lang nga pamanagnag ti kayat yung ay mama. Makita mat dagiti results ti examination yo. Kompleto day ta. At ada magastusan kayo no agpa-check up kayo manan iti sabali a doktor. Isupay nga igatang yo iti agas yo. Nagado a reseta ti akas. No natangkan mat ngamin ti ulo yo. No sinapsapa yo kumati nagpa-check up. Naagapan adagos ti sakit yo. Ado ti bawal akanan yo. Tungpalan yo ti ibaga ti doktor. Iti kasta, saan ako maro ti sakit yo? Ne, apayan manang Adel. Lukmag mo day tawan no, manas. Jakman ang muading ko. Manas nga tanan. Kaslakim mapsot pekit din ti panagkitak. Jak makabigbig iti adayo. Ay, kat agpa-check up ka ah. Nagpa-check up akon. Diabetic, high blood, kaskadak kidney failure kano ti sakit ko. Ay, sus. Day tanti bagbagakken ka idi pay laeng manang. Isumat lagayam amasansan ti pan nakaulaw ko. Malaksid anang ato ti darak. Nangato pa'y ti blood sugar ko. Kat ano sam ang aliklikan dagiti saan arumbeng akanam. Iti kasta, saan ako maro ti marikrik nam. Jakmet nga rod maiwasan no kwa. Nang runa no makakita ak kadagiti agkakaimas amakan. Kasla kayat ko akanin amin. Wen, ngam kontrolam ah. Kanoan niya timbawal ti doktor, saan mon akanan. Agtumar ka iti umno nga agas. Surutem ti panagtumar mo tapno agimbag ka manang. Hello, nakaawag ka mat, James. Wen, bakit? Di mo mat ngamin sungsong batan dagiti chat, kan text ko ken ka. Manong aldawan nga umawawag ak. Ang italasong batam ti awag ko. James, Apay, akas deti na udi at chat mo kanyak, bakit? Apay, adamadi nga inaramid ko? pasensya kan. Ngam nasaysaya at sano agsinatan. Anya? Be, apayan? Agan ano kan, bakit? Apay, adda ka di mo nagustuhan nga inaramid ko. Ibagam tapno mo. Awan, basta waswasan tan ti relasyon tan. Saan? Umayak itamad lang di tadagos mo. Agsarita ta. Awanak iti dagos ko, James. Nakabakasyonak ita dito'y lugar mi. No kayat mo, mapan mo alaan dagiti kagawaam iti dagos ko. Ipasabat ko kinni janin titulbak. Anya? Ngem Adel. Apay akastat kalakanakan kati mangisina kanyak. Iti anya aga po. Adda sakit ko. Kadyak kayat ti agbalin apabigat to kan kainton agapsutak. Iso apang nga asim tadi kan agpakpakita kanya. Ngem, di mat nagkinarita. Nga agbinulik ta iti rigat kan namay. Wan, ngam karila ang daytay tinagbaetan ta. Ngamin, saan tamat apudpud no nga agasawa? Ha? Nataer ka. Iso nga amok anala kakalaang amakasapol iti babae apangibaw ingam iti ayat mo. Sana. Amumat nga ayayatan ka. Di mo kumamit aramidin kanyak ti kastoy. Pangasim. Sana bale, taggayim talatamat iti social media. Saan ka nga i-block iti Facebook wenno Messenger? Ta isumat nga rod tinagamamuan ta. Sorry talaga. Pasensya kan. Ngamput den tan ti relasyon ta. Mama, apay no ipandakalangan ni di ospital. Madanagan ako ni ti kasta sa Adam. Awan rumba nga pagdanaga manak. Okay aklang. Kabaulak pa man. Wen kabailam ko nam. Napigsa ti panunot mo. Ngam panagkunakad saanan akabailan ti bagim.
Sikamat lang ti marigatan no kasta, mama. Ay, iyawat mo man ket iti akas ko. Patyag apumipiyamot lang ang daytoy apaman ang makatumarak iti akas. O, adtoy. Adtoy ti danom. Agyaman na kanak ko. Awagak ni Auntie Carol. Tano saan pa ilang apumipya ti marikrik nayo. Ipanda kayo ni hospital. Saanan ko nakmat. Sige, tama pa anak pa iti silat ko. Iturog ko lang ang daytoy. Tulong! Ni mama! Natumba! Lola! Anya agay ti ko na ti doktor kaanakan. Kumusta ni Manang Adeline? Adda ka di matla ang nagbaliwan na? Ay, kaasi ti Apo. Adda ka numat improvement na, auntie. Barang no makariingan iti unag ti 24 oras. Nala, di ka agdanag. Amok alumablaban ni Manang. Patsak nga agreing matlaang. Mamati asaan abaybay anti Apo. Auntie, tinasayaat. Agawid ka pailaang wan. Iti kasta, makainana ka. Siyak pailaang timang bantay ka ni Manang. Sige, auntie. Sublatan nagtumat lang intun rabi eh. Iti kasta, maasikasok mat ni Nanang. Amangan numaliwayan na dagiti agas na, kat anya pa'y ti mapasamak kan kwa na. No kasta. Duang aldaw nga awan puot ko. Wan Manang, epekto ka no ti panakay tupa iti ulom iti semento iti natumba ka. Ngemato nga ti blood pressure mo, iso na ulaw ka. Ni Janine. Sa dino ti ayan na. Pinaawid ko pailaang. Iti kasta, makainanamat. Sublatan naktumanan inton rabi eh. Ni Nanang. Sa dino ti ayan na. Pinanawak kita'y agsapay jay dagosyo. Kasta unay ada nagnakan ka. Saan ang makaid na? Ti kayat nakatumay ditoy. Isuuna lang, ta saan mo ta mabalin? Mabit lang adawag ko Manang. Song batak lang ang biit. Hello, Janine? Auntie Carol, ni Lola, marigatan ka nung nga umangas. Anya ti aramidag, auntie. Mabit lang, awagak ni Manong mo a Jerome. Dakayo ka dito, anak ti pasyente, ma'am. Dok, kumusta ni Nanang? Ladingit at hanggang talaga siguro nga aging galangan ni Jetty Biag na. Anya? Inaramid mi amin nakabalan mi tapno maispal mi ti pasyente. Ngam talaga adi ng kabalan pa eh. Ma'am, makipagladingit kami. Ala, bagkata mo ni Antim, tay patugaw mo iti wheelchair, Jerome. Un, mami. Oy, anya, komportable ka ka di iti wheelchair mo, Manang? Uwan. Agyamanak. Nasakit latisaka. Kasla kayat na anak ka nga to. Kabailam ka di nga ibturan ti ut-ut na. Kapilitan Kayat ko matamakitan inanang. Sakbay may tabon. Manang, Mapantayon. idoron mo ti wheelchair ni Antim, Jerome. Un, mami. Unay matlakit dinagasgasat mo nanang. Dinagmatlakit din na uray arim mo ari ti ospital. Sakbay ti ipapanaw mo. Makipag-rate na iti ipupusan ni Nanang. Adeline. James. Un. Nakita ti post na nakatagkan ka. Iso may mayak. Kumusta kan?
Dakkel tikim mo to nga ma. Wan nga Rod. Talaga siguro akas to'y tigasot ko. Siga, kumusta ka matan? Agyang manak, iti umay mo. Awa na niya man na. Okay lang, mat. Manipot si ninahandak. Diya ko nagarampay iti sa bali. James, Aging ka ita. Siga pa'y latipit-pitit to'y pusok. Ket numan nugot ka. Kaya't ko nga ituloy ti ayan-ayat ta. Si sasagana ak amang haywan kan ka, Adele. Iti agdama ket lumablaban akpaylaeng iti sakit ko a diabetes ken kidney disease. Kaasi ti Diyos, medyo okay matan ti kasasaad ko ita. Saan akas iti sigod a nakaidda aklaeng gaputa na sakit ti entero a bagbagik. Ti may sapay a pagyamyamanak adda dagiti kakaanakak, adda ti ipag ko, adda ti kabsat ko, ti anak ko ken kang runaan iti amin adda ni James a mangay aywan kanyak. Pagsisinnublatan dakpiman nga ay aywanan. Jak amuno kaano asublyan ti Diyos tin pabulod na abiyag kanyak, ngam ikarkararag ko asapay kuma, taik kan nakpay iti naunday a panawen, tapno makadennak dagiti ipatpatag ko iti biyag. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Adeline. Ken ka pagayam, Adeline. Amok anasaya at kaatao, isu nga adumat nga rod ti mayat at tumulong ken ka. No may papan ka dagiti napukaw akamang ti pamilyam, nang runa unay ti inam, talaga siguro nga aging galaangan ijay ti inted ti apo abiyag na. Nalabit nga adda na pinpintas agasat nga agururay kada kayo a pinanawan na. Awan mo't dakas na nga agsinublan kayo ka ni James, no lakit di tapudno nga ay ayatan na ka. Itultuloy mo latta ti kumararag iti Diyos, patsyak adi nakabaybayan. Ad-ada kumaapatib garampay ti pamatim kinkwana, ngamin awan imposible iti Diyos. Italak mo amin kinkwana para iti pannakaagas mo. Alakastan pagayam Adeline, kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan,
ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Kablaawan da kayo amin itinaragsak na bindisyon nga aldaw. Sapay kuma, taad da kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan arubi, Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawag nga ilingad na kumalatan itinagan arubi. Tubuak ti Nueva Ecija ngem nakiasawaak iti taga La Union. May sa asiman ti asawak ket naparaburan kami iti dua nga anak. Gapu iti trabaho na kanayon nga rod ti kaawan na iti den nami nga agiina. Ngem uray no kasta nagbalinmet a naornos ti relasyon mi kabayatan ti kaadda na iti barko. Aging ga pinatgak ti awis ti kumarik ajak ammo nga isugayam ti pagbabawyak aging gattong palbiag ko. Nang runa idinagawiden ti asawak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Pudno ka di, Limuel? Saan ka nga agsubli iti barko? Uwan bakit? Agnegosyo talangan. Iti kasta, agdadan na tayon kadagiti anak ta. Ay na, agyaman ako unay lakay. Sa wakas, after 13 years, saan kan amayadayo kada kami? Uwan na, kailiw kayo una yan. Nangurunakan ka bakit? Oh. Kasta akmat kan ka, Limuel. Kailiw ka matuna yun lakay. Manipot ita, ipapasta nga iliwan ti tunggal maysa. Bumawi ta kadag iti panawan na naging nadayuta bakit? Uy, Ruby Kaslahiyang mo ti 2 weeks sa panagbakasyon yo. Ah? Pag ko naamat, Mare. Blooming ka, Mare. Ay, kaslatim mabaka dagos. Isa ayan. Amo, Mare. Nakaragragsakan. Numabalin laang kuma asaanin amalpas day di abakasyon. Ay na, naragragsaka pa'y kuma. Iso na laang, tasaan mat amabalin. Ngamin, manglukatan ti negosyo arugyan ni Limuel. Kayat mo asawan. Saanan nga agsubli ti barko ti asawam? Saanin at talaga, Mare? Agtalinaodan dito'y. Kasano daytan, Mare? Di saan ka na makasurot iti kasino? Nasaysaya at kit di kinapudno na, Mare. Idi pa'y laang akayat ko aliklikan dayta. Ngamin, awan mo't nasaya at anaitulong na iti biyag ko. Isupay kit di tinakailumlumak iti utang. Nagastos ko amin nga urnong mi kinilimwel iti bangko. Gaputa kayat ko ti makabayad adagos kadag iti utang ko. Kan maisubli ti urnong mi, nakirelasyon na kini William. Banag apagbababawiyak nga aging gaita. Mari Ruby, Itakla ang ama Amiris. Asaan arumbang nga aramiden apagliwliwaan ti kakastabanag. sa bagay matkit di ang kasano ni Boss William. Ha? Birbirukan na kangamin kanya kidi na minsan nga aldaw. Saan nakakano ngamin ang makontak? Saan nakano ang maawagan ti number mo? Iso nga diin awag mo kanyak anak kaawid kayon. Imayak adagos. Ay, talaga nga ingagarak nga inyo ti cellphone ko. Itikas na, di nak maawagan. Ami, adated ko kan kasurat. Pakiitad munto kumakin ni William. Ay, nene. Kastoy tirumbang ito na ito. Ay, ne. Apay pinigis mo matanti surat ni Ruby.
Ibagam ka ni Ruby, at di na mabaling nga ramitin tikas to kanya, ha? Ha? Jak umanugot na basta ibalang naklatan na kasla basura. Boss William, si Mang Putan ti asawa na. Isungarod nga adaywan na ka. Ngamin, di na kayat ang madadaal ti pamilya na. Kan may isa, nabayagan ang nakabayad iti utang na ken ka. Uy, bay! Basta jak umanugot a panawan naklatan. Jak umanugot nga ibatinak. Sana pulos. Boss William, Ibagamkan ko nang agsarita kami tinasayat. Sana mabalin nga ramidan na tikas to'y kanyak. Anya nga iti makunam iti panang masahikan ka na kay. Ay, ket, mayata ba ket? Nagganas. Nakaginawa iti kastaunay. May sa dayta kadagitil iliwek. No kas nga daki di barko, bakit? Di pa nang masahim kanyak. Jak ngamin kay tagpamasahe ti sa bali. Nang runa, no babae ti agmasahe. Limel. Amo maten. Tikat ko, ket sikalaan. Agyaman niya, Limel. Nagbalin ka na puno kanyak. Ure agin adayota. Apay nga nagsangit ka, bakit? Kwa, maragsakan ak lang. Wen, maragsakan ak gapoy timbagam, Limel. Gusto nga ro din na, bakit? Di ka nagsangit. Amangan no makita da ka nagiti anak ta. Ket, ibaga da pa pag isang sangitan ka. Amom, nakagasgasat ak. Ngamin, kaskan ka tinakiasawa ak. Kat agyaman ak unay itinapod no panagayat mo, Limuel. Nag-text man ni William. Anyamatan. Talaga adagulit tayo alakay. Nagtangkan ti ulo na. Saan adumdum nga kiniami. Talaga di na kaya't asardangan. No apay mat ngamin anak relasyon nakpailangan ko ana. Ba nagapagpapaboya kita. Diyos ko, anya ti aramida. Sinaanak lakit di ti asawak numaamuan na ti amin. Diyak kaya na mapasamak dita. Ay, at ang unay nilimon. anak, Nanang, apay nga agsangsangit ka. nanang, Nabayagan na palpaliiwan ka, Rubeng. Tunggal pumanaw ti asawam kandag iti ubeng. Kasla ka na yun ka amay kulkulang. Nakaadayo ti nakay tulungan ti imatang mau. Kasla ka na yun ka amalmalday. Apay, ada ka di parikot mo, anak kaw. nanang, Ada ka di ilim-ilimad mo iti asawam. nanang. Apay adi ka sumungbat. Lukas na. Gusto ak. Ibagaman kanyak anak ko. Ang mga numatulungan ka. Nagdagsan ti parikot ko, nanang. Ay anya nga runday ta. Ibagam ah. Si sasaga na ang adumgangan magawat kan ka anak ko. Anda na aramid ko at ang kalabasol kinilimuel, nanang. Anya ti aramidek. Kaya't ni William ti makisinarak kanyak. Hoy, umay ka, tamaturog tan. Rabin. Anya ti rumbang aramidek. Bakit? Anya ti kunam lakay. Umay kan ko na tamaturog tan. Rabin. Masapak man na narumuar no bigat. Kwa,
Lakay, umuna ka na maturog. Sa anak pa ngamin ang makaturturog kat. Madamdama akto na maturog. Ada ka di parikot. Ha? Kasla na kaununog nga minti panunutan. Ay, kwa. Awan lakay. Awan ti pampanunutak. Kinapudno na. Kaslang amin maditibagbaki kita eh. Nabanugak lang siguro. Sigurado ka? Juan. Okay. Ano kaya't mo? Kaduan ka mapanagpatsik apin tong bigat. Saan ang limel? Okay lang. Promise. Kurang lang siguro tina na dayto. Ang Ruby. Di ka madanagan lakay. Okay aklaan kunakman. Panagkunak kat madmadlawon ni Limuel nga adda pa kariribukak. Ay, kat, anya ngay ti planom itamare. Diya ka mo, Ami. Nabayadak matanti utang ko kan ko na. Ngamno apay matadinak latasardangan. Di kaya't nakatagsarak kami. Ay, pasensya kan, Ruby. Nomok lang nga kastoy ti mapasamag. Saan ka kuman nga inawawis amapan iti kasino? Di ka agdanag, Ami. Awan mat basol mo. Kan may isa, kinayat ko mat. Anya nga tanong kasaritam langan ti asawam. Ipudnom kan kuha na ti amin. Iti kasta, awanan pa kariribukam. Anya, ay sana mabalin, Ami. Sigurado adakkel agulo ti mapasamak no bilang laang. Nasingpat mo ti asawam. Ipakaawat mo kan kuha na ti amin, Mare. Juan, pudno na singpat. Ngam sabalin asaritaan ti pan nakirelasyon ko iti sabali a lalaki. Kabayatan ti kaawan na. Ibagam anga na ilawan ka laang mat. Kan saan mo mat anagayatan ti amin, Mare? Napilitan ka lang, gaputan nakautang ka iti dakkel gapu iti kasino. Uray pay, saan nga umdas arason day tamare? Sana bali, amok amalpas matlaang day to'y. Awan mabalin ko, no diti makisinarak manan kini William. Naskan nga agsarita kami itinalapat. Oh, Ruby. Waktu pa kita di nakabailan abasta talikodan lantong. Inak igaman! Ibatam ti imak William! Uy, natangsit ka itan na. Apay ngamin aya adinak pay lasardengan. Ngamin na, sana siya ti klase ti lalaki o basta'y basura latan ti may sa babay. Ha! Siya lang darumbang amang ibasura iti babay. No jakon kayat, kuno awanan pakairan no nakan ko na. William, Amumat no kasano ti panagurso na dakan ka, saan ka di? Iso di mabalin a basta panawan. Nawatam. Oh! pangaasim William. Sardengan na kumamatan. Maasi ka. Diyak kaya't amadadaal ti pamilyak. Amumat no kasano ti kinapatid na kanya. Awan bibiyang ko. Tinapatag agragsakak. Kat babaan day takan ka, Ruby. Awanan kay ti bay. Nagalas at talaga ti ugalim. Demonyo ka, William! Ipagamlatan ti kayat no nga ibaga. Awan bibiyang kukunak manen. Tinapatag ita kanyak. Paragsakan na. Kukwa ka lang, Ruby. Lukas ta. Pampanunutam nga mga noad na nadagsan aparikot ti asawam anak ko. Wala nang. Amamok ti asawak. Kabisadok dagiti gargaraw na. Mamati ak nga dapakariribukan na. Ay, kasaritam ati asawam. Inaramid kong day tananan. Ngam di na kayat nga ibaga.
Madila ka no tirik-rik na iso akas jay. Ay, katamangan no talaga ang madila ang matirik-rik na ang ti asawa manakaw. Sapay ko ma, takas tangag pa iso nanang. Awan mo ti amok ang makagapaw. Tapno agilimod kan ka ti asawam. Malaksay no adda saan an asaya at nga inaramid na. Kabayatan ti kaawan mo. Nanang, Noong ay ni abalayan silya laengen ti pagdamagam. Ang mga nuam muna mo ti may papan iti mapalpaliiw mo iti asawam, anak ka. Ni William manan ti umawawag. Anya mo tan. At alam mo ti Rabi. Ngam umawag pa lang. Ti unan po yun. Sapay nakaturog ang ilimal. Ang mga numalukag. sino ti umawawag bakit? Ha? Ay, kwalimal. Ni Mari Ami. Uwan. Ni Mari Ami ti umawawag. Adang aming pangawawisan na kanyak inton bigat. Jack riniplayan itay. Iso siguro nga umawawag. Sumbata mo na. Ang mga nung napatagtibaga na. Inton bigaten lakay. Makaturturog akon. Kaya't kuntagin na. Sumay ka nga raw doon. Itay ka pa yung ururayan. Uwan lakay. Umayakon. Iyop ko lang ang ti cellphone ko. Itikas na. Di na ko maawakan. Ada business trip mi nga tindarak inton bigat. Makalawas mi Jessie po, bakit? Makalawas ko nam Limuel. Wen, ag-seminar kami jay. Nagbayagan nga eh. Unay ka ti asawa ko na. Apay, kailo yung nakadagos. Limuel. Mabiit la ti makalawas. Sumagmamanulangal daw da jay. Sa bagay matkit di Siga pa ti makamu ka dagiti ubing, wen? Sana bale, tamabit lang matikawan ko. Agsubliak mo dagos. Sana kasi iti barko. At awon ti palabsen. Sakbay ti panagawit ko. Wala kay. Agan-anad ka kumaijay, Juan. Wen ka di bakit? Awan ti rumbang nga pagdanagam. Da kayo ti rumbang nga agan na ditoy. At da ka nung nakita ni nanang alalaki nga umar-arubayan. Idi namin sangal daw. Ang mga nagsipsipot iti takawon na. Ha? Lalaki ko nam lakay. Wen, iso nga idubol lakyo ka na yung nagitiri daw. Nang runa, no dakda kayo. Diyos ko. Amangan kit dimot no ni William ti bagbaga ni nanang anak kita na. Isaganam to man dagiti itugot ko akawas, bakit? Wala kay. Iurnus kunto inton madamdama. Cellphone mo sa matanda iti lamisaan nga agriring anak ko. Wala nang. Apay kaya di mo sungbatan. Ang mga nung napatagtibag at umawawag. Kwa. Sinong batak itayan? Ngam dagulit mat. Umawawag lata. Imbagak lang aruden ajak am mo ti dakdakamatin na atao. Kasta. Wala nang. Bayan nyo lang din na. Mauman tumat lang. Sapay uso ti scammer ita. Kita tama nga no alilawan na ka. Wala nang. Isungarod ajakon sungsung-batan. Ay, daytoyan ti pagbutbut nga kami. Pangpangtaan na ko ni William. Anya? Anya nga iti pangpangtana. Nujak ka no makisinarakan ko na. Awagan na ka no ti asawak. Kan adda ka no isend na aladawan mi. Anya? Sus Mariosep. Kasano pa yun dayta? Mariribukan ako na yan, Mare. Jakon amo ti aramidak. Jak pa'y kitin makaturturog. Gapo iti kapapanunot. Makunkonsensya ako na yan. No apay matadinak ngamin sardangan ni William. Obses kan kaday ja William Mare. Ang mga nulaksidan nak ti asawak. Agraman dagiti anak ko, numaamuan dati amin.
Anya nga tano'y i-report mo laangan kadagiti pulis. Anya, ay saan ang mabalin, Mare? Nakarakaron. Ngamin, adda igam na nga ebidensya iti pan nakirelasyon ko kan kuana. Ay, Adda na panunot ko nga aramidan. Iso na lang ang tadyak amon wag baligi ak. Adet, nakatulungan ni William. Inayatek ti bumangon. Alaag ti cellphone na. Kat idilit ko dagiti bagbaga na aladawan. Dahil ti cellphone na. Nakadiso iti lamisaan. Himbag lang. Taamok pa iti pasway na. Aday ta. Nalukat akon. Biro kag iti photo gallery na. Ti bagbaga na aladawan mi. Awan mat makita aladawan mi dito eh. Pasig mat a construction site ti adda dito eh. Nukas ta. Inulbutan na ka. Saan apod nung adaladawan mi iti cellphone na. Tinambar ko. Biro ka. Kat idilit ko. Itikas na. Saan na kon amakontak. Talaga ang maudin daytoy apan nakisinarak ko kan kuana. nadamag mo ka din ti may papan ka ni William? Nga anya, Mare? Natayan. Anya? Ni William? Natayan ko na. Wan. Sigun iti sekretary na. Naatake kanu iti mismo a balayda. Dead on arrival kanu. Anya? Naklaatak nga rod. Si kaadagos tinapanunot ko, idi ko nadaan natayan. Di mat nagkita kayo pa idi kalman, Mare? Wan, Mare. Nga, jakmat kabailan nga aramidan ti pampanunutam. Ay kwa, saan mat nga iti kasta, Mare? Ang nubilang laang, mga numayraman ka iti investigasyon. Naimbaglaangan ta iti mismo abalay dati nakatakyan na. Pakawanan nak ti Diyos. Ngamamom ka di. Nalaganan tirik na. Gapoy timbagam nga awanin ni William. Uray syakmat, Mare. Patsyag nga awan ton mangriribok kan ka. Ngamin, natayan ti tao a pagbutbut ngam. Miss F, kaslaak naparutan iti siit iti barukong ko, idiin padamag ti kumarik tinapasamak kani William. 5 atawan matan tinapalabas, manipod daydi apasamak. Ket ti pagyamanak, naornos met tinagbalin a relasyon mi nga agasawa, agraman dagiti anak mi. Adda dagiti gundaway a malagip ko tinagbasulak, ket makonkonsensyaak no kasjay a makitkitak ti asawak. Numaminsan kayat kun nga ibaga kanilimwel ti amin. Iso na laeng tamaamakak, taamangan no isupay ti agbalin a parikot iti nagbaetan mi. Nagbalin nga rod a palimod iti pamilyak daydi apasamak. Ikarkararag kulatan asapay kuma, tano bilang tamaamuan tuman ti asawak ti nagbidutak ket mapakawanak. Kastaunay a panagbabawik. No kumata sa anak asimursurot iti kumarik anapan iti dayja a lugar, nalabit ajak na sulisog a nagaramid iti may kaniwas. Ammok nga do ti manggura kanyak, ngem awatek amin dagita, ngamin ammok nga agingga itaket si babasulak paylaeng iti asawak ken iti imatang ti apo. Aging galaangan ditoy Miss F, ket agyamanak unay iti anos mo anang ibasa ken nangiornos, para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Ruby. Ken ka pagayam, Ruby. Uray kasanupay ti kinaadu ti kinasayaat nga inaramid tayo,
mapukaw amin dayta iti may salaeng a panagbiddot tayo. Agbalin tayo nga rod kumaanaanad kadagiti desisyon nga aramiden tayo. Agpanunot tayo anaimbag sakbay ti anyaman nga addang. Ipangpangruna tayo kumadagiti prioridad iti biag. Iti kasta awan to ti pagbabawyan tayo inton dumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Ruby, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.